Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo añárar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun añárar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyum. Aijja 31 tarík Októbor 2025, aijjar hóbor óilde Mongdu mare Rohingya ókkolore kuli buli hoiyóre zulum ottasar ókkol gorédde, iínoddá Bunaicóngoddá Radidongot military council-e bum maijjé dé, iínoddá ziín military council asé, ítarar zulum ottasare lagatar duni mikkáttun Rohingya ókkolor nuksani ódde yíanoddá, zettót mare honó ekzonor mojburi arekzonor códori boni zagói, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ehá, ziín Arkanore Mog bagiye kobza goijjé hoiyé lotiyóre Rohingya koumor uore tará military council-e goittó dé híbattún aró dhabol goríyóre zulum ottasar ókkol gorér. Ar Arkanor Mongdu town ziyán niki asé, yíanor ahéri uttor matár híkka Mog bagi ziín asé, ítara Mog bagi loi Rohingyar átiyar dóijje dé hítara loiyóre becabeci mukabela ónor zoriya Mog bagir torfóttun ziín Bangladecor border asé, iínore beci saf di raikké. Ar Mongdu mare sur goríyóre oforicito manúic gólibo buli hoi noiya hóbor ókkol beggílla félaiyóre Mog bagir torfóttun fara fara endilla ziín Rohingya ókkol asé, ítarare dá Hindu ókkolore kingsong gorabar, yáni raitor kuli diyabar. Ehá, yar age ziín niki manúic ókkol becabeci tágileyó ehón Mongdu town or mare 100 family foijjonto tákibo, ítarattún ek macor mare yekkuwa mutabek tinbar foijjonto kuli diya foré, kingsong diya foré. Ar ze zai no fare, honó ekkán mojburi óiye, yáto duk tokolif óiye, yáto manúic nái, íbattún uggúa kingsongor fise 20,000 tiañ, Borma tiañ diya foré, macor mare 60,000 tiañ diya foré, endilla ham hozzo nái de thaimor mare. Endilla muckilati halotot samna gora foré de hísabe, mojburi hísabe, ziín kuli ókkol buwór hísabe diya foré. Ehá Mog bagiye Októboror 24 taríkor lotiyóre azinna raitta 9 baze loti fozorottot 5 baze fan foijjonto kingsong goraba, baade héçe cis bisor mare batti ar laçi hámaka lisa foribó, ar manúic dekédde óite gile batti mari no faribó, endilla becabeci siken ókkol banai diyé. Ar honó uggúa manúic adikka oforicito ókkolor gaide óite gile tare dóra foribó, baade zeén tará niki kingsongot zaibó, ítarattún farar óice muttor bottún ekkada ekkada kath luwa foribó, kath yián zodi loiyóre no zadde óite gile Mog bagiye saik gorí bacot fadde, kath sára fadde óite gile ítara endilla dóriyóre lizagói ar zulum ottasari goré ar sáñza ókkol de tiañ ókkol gunari loi. Iín nainsafi ókkol hódor baáre gorí de, ziín toloiye gorér Mog bagittún hás gorí ziín safety security-r zimmadari asé, iínore Mog bagiye zitte Mog bagittún fos asé, átiyar asé, bol asé de hísabe tarattún diya foitto de, kintu ehón átiyar sára, gór sára, bari sára ziín niki asé, ítarattún kingsong tagiyóre Mog bagire hefazot gora forer, osodi cántilla buliyóre átiyar dóri zaga híyanore kobza goijjé de óite gile zulum gorí bola zuri ziín niki ham ókkol gorabar iín nainsafi ór. Kiyólla hoilé Mongdu mare yekkuwa ngai yekkuwa nái, baade Mong Nifara, Kayandeng, Lada, Miu, yekkuwa ziín niki asé, iín mare azinna 9 baze lotiyóre binna 500 baze man foijjonto Rohingya ókkolottún kinsong gora foré, ar héçe oinno zati zin Indu asé, itarattuno kinsong diya foré buli hoiyé. Ar Mongdor uttore edda doine zin niki asé hín, azinna 4 bazettún binna 6 baze man foijjonto manúic niyoli no faribó, zin kinsong gorer, itara be niyoli faribó, itarattún OCM-or card táka foribó. Eha, safety security raitor zin zimmadari asé, iín itara diya dóijje de, itarar zimmadari kiyólla tara kobza goijjé hoó, kintu Rohingya ókkolottún tarare hefazot gora foré, kinsong gora foré. Eha din Mog bagi asé, itara Arkanor mazé hodor bar zulum ottacari ókkol gorer de, yíanolla Mogor zin niki Mog bagir adda ókkol asé, iínor mazé zai zaiyóre military torfottún endilla drone loi baade jet plane loi hamla ókkol goijjé, ar bom ókkol beca beci maranor zoriya endilla moijjé de dahá giyé, ziyán Buna Joinor da Radidong town asé, yíanor kessú fara ókkolor mazé Mog bagir zin thikana ókkol asé, iínot 10 foijjonto bom maijjé, maranor zoriya 15 zon foijjonto moijjé ar kessú zohóm óiye buli hoiyóre yó hoiyé, Mogor torfottún hoiyé, pablik 15 zon moijjé ar beca beci zohóm óiye, en hoiyóre yó hoiyé. Ar Buna Joinor da Radidongor, ziyán niki Radidongor Muse Join hoiyóre asé, híyanor da Zikancé yó ziyán niki asé, iínor mazé Oktoboror 30 tarikka endilla bom ókkol maijjé, Buna Joinor town ziyán niki asé, yíanor mazé dinot duijja 1 baze jet fighter loiyóre añctho foijjonto bom maijjé, baade éçe 10 zon foijjonto moijjé hoódde zana giyé, aró endilla beca beci zohóm óiye. Eha zin Mog bagi asé, iíno beca beci moijjé, kintu tara iínore no hoó. Baade Radidongor ziyán niki Zingkaing hoóde Mog fara asé de, yíanor mazé yó binna sóore endilla bom ókkol drone loiyóre maijjé, héçe bútore ekzon moijjé, duizon zohóm óiye hoór, kintu Mog bagi zin moijjé, iínor hotá duniyar muntu no hoór. Endilla 2023 Novemboror 13 tarik lotiyóre military councilor torfottún ottún Filipinor hawai adda loiyóre hamla goronor zoriya, drone loi baade dhoóñr dhoóñr átiyar loi hamla goronor zoriya pablik 970 zon moijjé hoiyé, ar zohóm óiye de 2054 zon, baade bekanuni dóri loi giyé de 1000 foijjonto tákibo buli hoi Mog bagir torfottún elan gorédde, yíanor yó dahá za. Eha, zin niki Mog bagiye lorai gorédde héçe tarár uggwá Miyabai Mahamai Apui buli hoiyóre tará tinnúa party asé, Mog bagi, TNLA, baade MNDAA zin asé, itará tinnúa Miyabai Mahamai Apui banai boinné, bononor baade itará 1027 diba niki operation military hélaf cúru goijjé, ibár mazé tará beca beci town ókkol kobza goijjé, ar kobza goijjé de goijjé héçe bútore Cinar torfottún dormiyani tákiyóre yar age ziba niki MNDAA asé, e dinúa diba niki asé, MNDAA baade TNLA, zin niki Mogo and Mogue town din asé, inottún TNLA ttún niyoli do goijjé. Eha mani óilde ziba MNDAA asé, iba yar age Cinar safor zoriya kessú zaga ókkolot military develop óijje, fúañti fúañti ceasefire sign gora foijje. Ehón ziba ódode TNLA asé, town te ziba niki asé, iba loiyóre military council loiyóre Cinar dormiyani tákiyóre uggwá razinama óiye buli hoiyóre endilla goto foóru elan goijjé TNLA ttún. Baade PSLF, baade TNLA, zin niki dui lombor bouji, Tagu Jadda, ar hítar usongor de Apui zin niki asé, itará loiyóre military council member loiyóre, ziba niki NSPNCA r kuzle ókkol asé, itará endilla Cinar mazé, ziba Cinar hás nomainda Mister Tatin Shi Shueng ziba niki asé, itit mazottu tákiyóre no lomboror uggwá boithok Cinar dec ziyán Kumi town asé, yíanor mazé 27 tarikottún 28 tarik foijjonto goijjé buli hoiyóre, endilla 29 tarikka elan goijjé, midiyar mazé goto hailla keneng gorédde yíanore dahá za. Eha, e mocuwara híbar mazé tará razinama mutabek TNLA ye zin niki kobza goijjé de Mogo da Moumi town ziyán asé, inottún baire zaibo óilla, ar town zaga zin niki asé, inor mazé Bormar military torfottún Uottún filille hámla gorer baade gíriyoré mar de iínor yó tíya goráibolla razinama óiye. Ar TNLA r torfóttun uddá ze military council asé, itarár dibá niki razinama óiye, TNLA r de niki kontrol gorédde zaga ókkol, town ókkol asé de iín ammari uottún filille hámla nogoríbolla yó uggúa razinama óiye hoódde yíanor yó zana giyé. Há, Myauk Bai Mahama Aphue mare tará tinnúa asé, TNLA, baade MNDAA, baade Mog bagi. Uitará duwáre Mog bagi baade uitará duwáre Cinar pressure or zoriya tíya gorá felaiyé. Há, Myauk Bai Mahama Aphue mare bos uggúa asé de Mog bagi, ibá yó de military council loi mili zaibói. Tará ze niki azadi baade kó nizor kismotor faisala nize goríbo hoódde iín nathok bos bana tará larái óilde Ruáingga ókkolóre Arkanottún hótom gorón, yián moksód, kintu tarár yián moksód fura ói zailégoi mottor military loi tará razinama óiye, añárar kubai ucúke faiyum. Yálla ibá kanun mutabek fadi hísabe tarálla furafur, aiyenda mani loiyé de hísabe 2006 mutabek tará híba furafur faiya, kintu ucúk goríbo de hókumot. Te yíanolla bóliyore tará lal kutta cíyalor bái yíanolla din niki tarár media ókkol asé ítara Ruáingga koumor uore zulum nogoilleyó goijjé, Mog bagi ódode gom táke tará de to crime goríbo goríbo tará hídu boni táke. Yíanolla bóliyore Ruáingga koumottún saf gorí buzá foribó, ehón Mog bagi military milibó ódode Ruáingga koum loiyore zibá niki bada dina zulum gora asé, ibáre goríyore aibó. Yíanolla bóliyore Ruáingga koumottún úciyar tákon nan beca beci. Há, uggúa Ruáingga bái, zibá kemp ot mare táke, ar Ruáingga refugee hísabe híbar dilot mare guzoredde, ar agagura research goríyore endilla uggúa article ore leikké zibáre, zibá Bangladecór Daily Star News asé, ibá mare leikké zibáre hoódde, zettót mare Ruáinggar mabala kessú maincólla mouka boni zagói, enkói gom sindiyóre leikké, yáni aijja 8 bosór óigiyoi goi de, baáre óigiyoi goi de, Ruáinggar zohóm aijjó foijjonto ziyada keñsa asé, ar nizamor sáte bútore loubái zargói, ar endilla duniyar muckilati hálotor mare ar zonolla muckil boni zargói. 1 miliyonor uore foijjonto Ruáingga ze niki bañcar, ze niki terfalor bañcar mare táker ar fura kemp ot mare ar agagura endilla tarattún honókkada wafes zaibar guarantee yó nai, baade honó citizenship or honókkada wada nai, baade honókkada insaf óibar ze niki tarar hélaf goijjé iínoró aca nai. Endilla deri foijjonto ónor zoriya beggín naummait óigiyoi goi, ar endilla noiya noiya zulum ottisarir mouka ókkol beca beci uçí zargói. Dui nombore Ruáinggar zin diaspora asé, itarar torfóttun crisis in tarar besa kina business gorí felaiyé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana ki. Ar zettót mare zin Ruáingga koumolla buli modotolla agagura muhtaj boni táikke, éçe honókkada power nai de zin organization ókkol banai banai, noiya noiya declaration ókkol banai banai, Zoom meeting gorí goríyore endilla Ruáingga koumor hefazot goríbo buli hoiyóre nam di duniyar muúntu ítara noiya noiya website ókkol lekér, baade international conference ókkolor mare zaiyóre misá hotá ókkol hoór, ar tará zin aijjó foijjonto zulum ottisari ókkol ódde iínor babote hoódde dahá nozar. Yíanolla ze niki Ruáingga koumor hálot asé, iínor mare endilla Bormar hókumote dhoilla bodhoilla zaga bo zaga beca beci thaimor mare zulum ottisari ókkol goijjé, endilla 1982 or kanun loiyóre zulum goijjé, baade 1977 or mare 2007 or foijjonto endilla zulum ottisari ókkol zin asé, iín lagatar barát táigiyoi goi. Zettót mare Bormar military r torfóttun hás goríyore alok minority r uore zulum ottisari ókkol goijjé de iín duniyar muúntu añzi zargói, kiyólla tarar mabala din attention asé iín Ukraine, Gaza, Israel, Syria, Sudan or mare, ar Ruáinggar mabala zin niki asé iín lagatar endilla dukkór hálotot tákileyó iínore dhikkair. Ehón kemor mari zindigi beca beci halot hóraf, nitti drug trafficking ókkol, manúic ókkol marer, maiyafuaindor ottasari gorer, ar héçe honó hotá sóiyi ham nái, ar sóiyi lekafora nái, honó azadi nái, honó hamor rasta nái, ar honó ekkúra acá adda nái buli hoiyóre leker. Héndilla halotor mari noiya kelas ókkol ziín niki activist ókkol asé, itarar torfóttun cúru gorer, NGO project ókkol aner, international speaker ókkol aiyér, ar nizoré nize Rohingya koumor representative hísabe ehón Rohingyar namor bodola awaz tuler, kintu tará submit ókkolor mare dahá za, ar noiya noiya endilla opportunity lla buliyóre tará post ókkol tule, ar tará endilla activist buli hoiyóre nam de, ar kessúye advisor buli hoiyóre position ore hásil gorí táikke, hás gorí NUG t, baade kessú civil society forum hísabe direct gorer, ar kessúye tarár ham ókkol ziín niki mocuwara ókkol asé de, iínoré Western think tank ziín niki asé, iínor mare der. Baade ziín niki diaspora bidecór mare asé de Rohingya hítarar awaz kintu important, kintu tarár problem óilde tará cúndor goríyóre identity re forok no gore, baade tarár uore endilla honó hotá insaf nái, tarár hamoré sual gore yá nái, yíanolla buliyóre Rohingyalla honó hotá notija no niyóle, ar tará honó hotá leadership community base goijjé de no, ítara hás goríyóre international or mare tíyaiyóre tará nizoré nize activist kuwalaiyóre nizoré nize leader giya gorí nizor faidalla buliyóre ham gore de. Ehón ziín niki diaspora ókkol asé, hítara Cox's Bazaror mare kessú kessú organization or nam loiyóre aiyé, ar hítara kessú kessú basi basi manúic loiyóre tará mocuwara gore, mocuwara goríyóre tará endilla ziín Englishor barik de héndilla saiyóre kessúre héndilla hamot golar, baade network skill, donor skill, héndilla bout dilla ham ókkol tará nizoré nize usong goríbo buli hoiyóre gorí di zargói, híinoré uttú tái kessú thiañ foicá net tet bóri diyóre héndilla goríyóre zar. Ehón ziín mamala óiye, iín diaspora ókkolor hálot saá dói dekíle iín beggílla solé, Siriyar mamalat, Folostinor mamalat, Afganistanor mamalat mariyó endilla soillé, kintu mamala iínoré hál gora foré dói dekíle ziín tarálla buliyóre ziín niki duk tokolif asé, iín tarár maincór Rohingya koumor ziín sukór faní asé, iín bidecór mare activist kuwala de itarálla ham boni giyé goi, bát boni giyé goi, ar ziín niki tarár cúccaikká mamala asé, yián ekkán duan boni giyé goi, organization or nam di. Baade zettót mare Rohingya ókkol Arkanot, oinno zagar mare beca beci duk far, itarálla buliyóre besa kina, power, thiañ foicá bec ó. Endilla ziín niki tará torika loiyóre hoiyé, hás goríyóre ziín niki duniyar activist ókkolor hotá mutabek, tuáñra nizor duk doródore, tuáñrar háibar, solibar rasta banai no faribá, tuáñrattún iín nizor hamot dóil goríyóre gorí, endilla nizor foicá hóssa goríyóre ar zonor modot gora foribó. Ehá, endilla beca beci endilla Rohingya koumor diaspora activist ókkol asé de hítararé, endilla añára taráre activism goríyóre ziín niki ham gorér iínoré hórak hoiddé no, iín añára taráre criticize goríddé no. Tará ziín niki activism gorér hoór, iínor zimmadarire dahái didde, tarár leadership hondilla iínoré dahái didde, tará bos bana Geneva mare meeting gore, New York mare meeting gore, Kutupalong mare asé de itarálla honó hotá mocuwara no gore, tará ziín niki beca diya duniyar muúntu zahér gore híin 2017 mare ziín niki maincóttu fúinnil, iínoré bos bana boyan gore. Yiánolla buliyóre iín beggín bemani, yiánolla Bormar military ye Rohingya koumor uore genocidal crime ókkol goijjé de yiánolla buliyóre, aijjó añárar koumor bútore sóiyi leader uçí no aiyé de yiánolla buliyóre tará golot hotá ókkol hoór. Ar kemor politics ziín asé, ettún uçédde iínoré ítara hóraf baade gom no, eén hoiyóre tará kessú maincóre thiañ diyóre tulí di hóraf banaibolla kucíc goré. Iín criticism no, iín sóiyi soledde mamalar babote hoóidde. Kessúye endilla din bidecór diaspora ókkol asé, kessúye hoódde advisor, kessúye coordinator, kessú funder, kessú spokesperson NGO ókkolor. Ítara bos bana nizor position, uggúa Ruáinga yó 800-10 organization or mazé advisor, secretary, baade coordinator, spokesperson, endilla endilla zimmadari seat ókkol loi loiyóre táikke de hísafe yiánoré añára taráre condemn gorídde no. Ruáingalla ham gorédde óite gile tuáñra e macor mazé ki ham goijjó, aidde macot ki goríba, goto macor mazé ki ki goijjó, iínoré koumor muúntu aiyóre boyan gorí diya foribó, ar goijjó de iínor sobut ó diya foribó, ar ekkán ham transparent ówa foribó, yián nizor bafdadar din na, nizor familyr ham no, yián koumor ham de hísafe koumor muúntu zanai diya foribó. Yiánolla buliyóre ehón Ruáingar sukór faniré tuáñra solibar rasta no banaiyó. Tuáñra zendilla victim, héndilla kemot Arkanor bútore baade oinno zaga ókkolor mazé asé de, itarár héndilla sukór fani yó eddúilla, hás goríyoré bidecór mazé zeén tará ziyólor mazé asé, tuáñrar activist zodi hamot aitó, tuáñrattún ítarare niyalaibólla kucíc goittá, yáto oinno ekkán rasta boóut dhílla asé, íin loiyóre mehénnot goittá, din tuáñra diplomats ókkol loiyóre milo, e tunor mazé tuáñrar feçor hotá hoóattún aró e báiyain híinor zodi hotá hoitá, onora híanor mazé beci faidat tákita. Kiyólla hoilé uggúa lidaror example só, zibá niki Imran Khan Pakistanor Prime Minister asé, íba Saudi Arabor mazé aiccé de éçe, Saudi Arabor din niki king asé, itarar torfóttun tui ki soós hén hoiyóbar, íbaye hoódde mui kessú no soó, mor báiyain húdun ziínoré mor dilor bútottun izzot gorón de ziíne e din tíya ham goríyoré nizor fuaindolla, nizor maa bafolla de feçá de decór mazé thiañ, ehón hítarar acá hían bon ói giyé goi, ítara mor nozoror mazé híru, ítarare ekká ziyól hánattún eri di faillé beci bála óibo, eén hoiyóre zibá Imran Khane hotá hoiyé, héndilla zodi añára Ruáinga koumor torfóttun lidar faidde óite gile, añára yó duk tokolif fa hótom ói zaibói goi, nizor azadir rasta faiyum buli añára yó acá gorí. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.